Ce récit est celui d'une résilience sauvage. Il commence là où s'effondrent des apparences, là où les blessures ne saignent plus mais hurlent en silence entre ombre et des mots. Est un voyage vers soi, une immersion brutale dans les recoins oubliés de l'âme. Il ne s'écoute pas à la surface, il se vit les yeux fermés, avec les plaies ouvertes. Au cœur des ténèbres, les frontières s'effacent. Entre le vrai et le faux, l'amour et la dépendance, l'autre est soi. Car parfois les monstres ne viennent pas d'ailleurs. Ils marchent parmi nous, masqués de sourires, de promesses creuses, de douceur empoisonnée. Les pervers narcissiques, les manipulateurs émotionnels. Ces artisans du chaos intime tissent leur toile dans nos failles. Ils repèrent les cœurs blessés, s'infiltrent dans les brèches, puis distordent peu à peu la perception de soi jusqu'à ce qu'on doute de sa propre lumière. Ces ombres humaines ne trient jamais, elles susurrent, elles flattent avant de détruire, embrassent avant de trahir, aiment comme on consomme pour se nourrir de notre essence. Et pendant qu'on s'accroche à l'image de ce qu'on a cru être de l'amour, elles creusent des trous dans l'estime, dans la confiance, dans le présent. Ce ne sont pas que des relations toxiques, ce sont des contaminations lentes, des poisons doux qui finissent par anesthésier l'âme. Mais cet album n'est pas une plainte, c'est un exorcisme. Car le combat ne se joue pas uniquement contre eux, mais surtout contre ceux qui sont semés en nous. Le doute, la haine de soi, la peur d'aimer encore. Le vrai duel se déroule dans l'arène de l'esprit, là où nos propres démons reprennent vie à chaque souvenir, à chaque rechute, à chaque nuit sans fin. Entre ombre et démons et cette plongée abyssale dans les limbes intérieures, c'est l'histoire d'un être en ruine qui cherche la sortie, non pas en fuyant ses ténèbres, mais en les traversant. Ce récit pose une question simple, brutale, essentielle. Que reste-t-il de soi quand l'autre a tout pris, sauf la douleur? Quand les masques tombent, quand les souvenirs s'effacent, quand on ne sait plus si ce qui brûle encore est une blessure ou une braise de vie. Ce disque est un cri retenu trop longtemps, un poème écrit avec du sang séché, une main tremblante qui cherche la lumière dans les décombres. Il est peuplé de visages, certains aimés, d'autres haïs, tous marqués au fer rouge sur la peau de l'âme. Il parle d'effondrement, de perte, de colère, mais aussi de renaissance. Parce que même dans la plus noire des nuits, un éclat subsiste, celui d'une flamme qu'on croyait éteinte, mais qui n'attendait qu'un souffle de lucidité pour raviver la guerre contre abandon. C'est une confession en clair-obscur, une traversée intérieure où chaque titre est un pas, une chute ou un relèvement. Cet album, c'est l'écho d'un cœur qui a frôlé le vide, mais qui a décidé de battre malgré tout. Car au bout du tunnel, il ne reste pas la lumière, il reste soi. Et parfois, c'est tout ce qu'on a.